Our popular Nollywood actress wey be Rita Edochie, wey just celebrate her 59th birthday, come upload something for her Instagram page. This one wey she upload there na correct ogbonge prayer like this, wey anybody wey near the family wey she dey pray for like this, you go collect better fire, you go dey push them to their destiny, but na you go dey suffer. For her Instagram page, she uploaded a video. No worry, I go play the video. Make una see the video. Make una watch the video. Make una just watch the video. By Jesus, they thought they had finished him. Little did they know they were helping him to fulfill his destiny. Anything that men have done against you and to destroy you, I declare it will push you to your destiny in the mighty name of Jesus. As the video dey go, na so e dey talk the prayer wey she dey pray give their family. And for the video, you can see very well say na the pictures of May and May family, her children, na im she show, come put that kind voicing for the background. So literally, she don pray give this one, because ever since the loss of Kambili Chukwu, e be like say they don too dey attack the family, especially May. So tey even Judy Austin best friend comot outside come talk one wey bin vex fans, vex both her fan, our fan. In fact, all the fans of celebrity dey vex on top that message. Say even though she bin wan enter May Edochie like that, that was the very, very wrong time to have done such a thing at that point where everybody was grieving, especially for the fact say this pikin don even stay with them reach 16 years. Na so they go just lost pikin wey don dey with you, you don dey used to the pikin for 16 years. Now you come talk this kind matter give person wey dey grieve for pikin. People bin dey vex that time like that. And as e be like this, Rita Edochie don comot like this, come dey pray on top them, because definitely, you know say after Kambili Chukwu kpai like this, people come talk. Some people blame Judy Austin, some people blame say e fit be spiritual problem. So in case if e be say na spiritual problem, she don comot aside like this, come pray better prayer give May Edochie and her remaining children. Make the same tori wey dey hear on top Kambili Chukwu no come before any other person. And if you be say you be enemy wey you wan come put katakata to destroy May Edochie from one way or the other, make you just know say as you dey try destroy am, she dey move into her destiny. So if you know wetin good for you, carry yourself go work better work. At least she don stand for May Edochie. Abeg, that woman don too chop katakata for this net wey we dey like this. As she don talk this one, things go dey. And una know say as she celebrate her 59th birthday on the 16th of April, she bin drop better lineup like this. She no celebrate am the way they dey celebrate birthday o. Hey. She carry her birthday dedicate give Kambili Chukwu. She talk, ma even read wetin she talk. She talk say, "Today, 16th April, is my birthday, but I dedicate it to my son, Kambili. It is with a heavy heart but total submission to the will of the Almighty God that I dedicate my birthday to my late son, Kambili Yul Edochie. Son, you left us too soon, but we forever live on in our hearts. As I celebrate life today, I also celebrate the life you lived and the love you gave, and I hope that you are resting in a much better place till we meet again." This na so Rita Edochie take just sacrifice wey the day wey she suppose take enjoy herself, take celebrate, thank God for wetin dey happen to her life like this. She take am dedicate am give her nephew pikin wey don comot for this world kpai for almost a month now. Na so she take celebrate that day. Omo, na hero she be for the family. Abeg, e no dey easy to carry your day of joy come give am, come turn day of sadness to celebrate sadness. Omo, anywhere im dey, abeg, we live to see you some other time. We go meet one certain day. I don drop am like this, my people. Abeg, make una no forget say una go like, una go drop wetin una think for una mind on for the comment section for this video. And abeg, share the video, e dey very necessary. Then if you dey join us for the first time, abeg click that follow button. Then I appreciate all of una wey don dey watch us, wey don dey listen. Una dey try wella wella. Una thank you.